Hepinize merhabalar. Bugün sadece 3 malzeme ile öksürüğü ve bronşiti kesen bir tarif hazırlıyorum. Ben bu tarifi daha önce büyük kızımda uygulamıştım. Bronşiti tamamen kesti, yok etti. Şimdi küçük kızımda uygulayacağım. Yine öksürüyor. Bronşit dedi doktor. Malzemelerimiz 4 adet soğan, ama benim soğanlarım bu şekilde küçük olduğu için ben 4 adet kullandım. Varsa siz 1 adet büyük de kullanabilirsiniz. Limonu bu şekilde 2 adet kullandım. Bala gelince maalesef şu an evimde süzme balım yok. Benim de acil bu karışımı hazırlamam gerekiyor kızım öksürdüğü için. Süzme balım olmadığı için petek balın süzme kısımlarını kullanacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle soğanlarımızı doğramakla başlıyoruz. Evet, bakın soğanımızı doğradık. Gayet küçük, minik, ince bir şekilde doğradık. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı şöyle bir kavanozumuza alacağız. Daha sonra limonlarımızın suyunu sıkacağız. Evet, soğanımızı kavanoza koyduk. Limonu sıktık fakat limonlarımdan çok su çıkmadı. İstediğim suyu yakalayabilmek için 2 adet daha limonum var. Şimdi onların da suyunu sıkacağım. En son sıktığım suyu size göstereceğim. Toplamda 4 adet limonu kullanmış oldum. Suyunu da bu şekilde sıktım. Şöyle çok su kalmasın diye çay kaşığıyla bastırıyorum, üstündeki sular da aşağı insin diye. Şimdi limondan ne kadar su çıktı, ne kadar limon suyu koyduk size göstereceğim. Bakın, bir çay bardağı gibi bir su çıktı. Ekliyoruz limon suyumuzu. Evet, bu şekilde. Şimdi bal kısmına geldik. Ah, süzme balım her zaman evimde olurdu. Bugün maalesef ki süzme balım yok. Benim de acil yapmam gerekiyor. Öncelikle şöyle dolu dolu bir kaşık ekliyorum. Bir kaşık balımızı ekledim. Şimdi ikinci kaşık balımızı aldım. Bunu da ekleyeceğim içine. Bakın, ben toplamda 4,5 yemek kaşığı bal kullandım. Şu yemek kaşığıyla 4,5 kaşık kullandım. Baktığımız zaman da bal koyduğum kısımda en başta görünüyor. Evet, şimdi karıştırma aşamasına geldik. Karıştırma aşamasını sizlerle beraber yapalım. Ben tahta kaşığın arkasıyla karıştıracağım. İçine demir kaşık vurmamak için ilk çocuğumda hazırladığımda içine demir kaşık mı vurdum yoksa normal kaşık mı hatırlayamıyorum. Evet, karışımımız bu şekilde iyice karıştırdım ben. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. En az 3 saat geçmesi gerekiyor bunu çocuğumuza verebilmek için. Ağzını kapatıp buzdolabına koyacağız. En az 3 saat geçmesi gerekiyor. Tabii ki 12 saat beklemesi daha uygun, ama benim şu an acelem olduğu için, çocuğum çok öksürdüğü için ben 3 saat geçer geçmez hemen bir kaşık vereceğim. Nasıl vereceğim ondan da bahsedeyim. Bu karışım bekledikçe bunun suyu çıkıyor. Bunun suyu çıkınca bunun suyundan veriyoruz. Şu anda bile zaten sulu bu şekilde de verebiliriz. 4 gün falan ağzı kapaklı bir şekilde buzdolabında saklayabiliriz. Çocuğun yaşına, kilosuna göre 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı sabah akşam verebiliriz. Suyundan vereceğiz. En sonunda suyu çıkıyor. Sonra suyu zamanla dibe çöküyor. Suyu kalmıyor. Daha sonrasında bunu süzeceğiz. Süzgeçten geçireceğiz. Ben şimdi bunun ağzını kapatacağım. Dolaba koyacağım.